أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين. بحرمة حبيبك الأمين. Džemati muslimin, mangle phralalen, sajdime phenjalen, sledbenikja Kur'ani Kerimeskere, dini Islamijeteskere. Najangleder hamdi te kera karši amaro Jaratčija, o Allah dželle šanuhu. Kova i tano jekutno Devel, Gospodari koj stvoringja amen. Leskere sijam. Lestar sijam, thaj jekh dive sarine kori leste ka irana amen. Salavati hem selami te ana amare mangle pejgambereske, Hazreti Muhammed Mustafa alejhi salatu ve selameske. Pejgamberi, kova i bičhaldo taro milostivo Devel Ademeskere čhavenge. Kaske i huljardo o Kur'ani Azimušan sar opomena thaj milost e Gospodarestar. Pejgamberi kova ulo hatemi sa e pejgamberengoro, pečati. Pejgamberi kova i tano rahmeti sa e alemengoro. O milost karši sa o svetoja so Allah Teala sozdaingja len. Pejgamberi kolestar sarine amen adžikeraja šefaati. Te zazeminel pe ko sudno dive anglal ko Allah dželle šanuhu baši amenge, o grešnikja. Pa inšallah, o Allah Teala amaro Rabbi, Hazreti Muhammed alejhi salatu ve selameskoro šefaati karši amende o grešnikja, ki dunjaja da, ko ahireti da, nane te ulaven. Sajdime džematlije. Sarinen tumen so momentalno sledinena o emisije tari Romani Islamsko škola. Mangava te selamin kerav tumen kalbestar. E Devleskere selami. Selami kova bilam ka ovel ano dženneti da. Vakerava: Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Devleskoro rahmeti, leskoro merhameti, o lačhipe, o šukaripe te ovel upral tumende thaj tumare mangle hem pašutne. Te molina e Devle sarine. Avdisutno posti. Avdisutno oruči. Koleskoro baro anav kabuli te kerel taro vernikija. Inšallah, amaro bokhalipe thaj amaro sabri ko trušalipe te ovel sebepi te platina, te otplatina amare grevija, greške hem kusurja karši leste. Eke rat palem jekh ramazansko rat, ko akava mubareko čo masek, šehri Ramadan. Družinaja amen amare programaja, ko dersija. Erat amari tema tani Kjabakeri historija. Pred te počmina ko dersi, sar so svako rat, erat da tumendar rodava te keren hizmeti ko Allaheskoro drom. Tumaro dužnost, tumaro hizmeti, tumaro sevapi tano te spodelinen o dersi, hem e Devleskoro čačipa te khuvel ko svako kher. I vistina e Allaheskeri te resel svako jekheske ko khan, a inšallah taro khan ano kalbi. So džanena saj tumen ka oven sebepi nekoj te prifatinel o dini, te pokajinel pe, hem te ovel verniko. Agjaar ka spasinen jekhe, a te spasingen jekhe, te phene spasingjan i sasti dunjaja. Bismillah vakeren hem sarine ko tumare profilija taro Facebook, ko porake, ulaven Devleskoro čačipa, kerindoj tumen da hizmeti Allaheske ko anav. Taman ko odova vakti, amen bismillah ka vakera, hem amaro čaj pohari, pohari ka pija. Sar so vakergjam, erat keraja lafi taro glavno centar e muslimanengoro, lengiri kibla. So amende pendžarela pe kalobar. Ili o pure phenena sine Meka Medina. Allah Teala te oprostinel lenge. I Kjaba arakhlola ki diz Meka. Medina tani vavir diz. Ama agjaar džanena sine, doborom džanena sine amare anglune. O Devel inšallah lenge džennet. Baši Kjaba angli mande tano teksti so prevedingjem le taro poviše lila. Hem tumenge mangava erat te spodelinav interesna džandipa, habeira, informacije sa trujal i Kjaba. I Kjaba tani važno e muslimanenge. I Kjaba tano o than kote o muslimanja pandž drom ko dive iranena pe karši late, hem ko than andarena pe pandž vakte namazi. I Kjaba tani o than kote svako jekh muslimani mangela te džal hadžiluko te kerel, trujal late tavafi te kerel. Kjaba tani važno, ki late arakhlola Hadžerul Esved, dženneteskoro bar, so cidela o grevja taro manuša, taro grešnikja. Kjaba tano mubareko sveto than. Svako verniko mangela odori te džal ko zijareti odote, namazi te kldinel odote, e Devleskoro anav te bajrarel. Eke amen e rat ka spodelina džandipe baši Kjaba, so sigurno sijum nekola informacije so ka prenesina len e rat, sigurno isi amen phralja so na šungje len da. Bismillah, me vakerava hem baši Kjaba o lafi pravaja. Phenaja agjaar. O lafi Kjaba. Kjabe. Tano arapsko lafi. Avela taro koreno Ka'b. A ko prevod značinela geometrisko forma štare rigencar, štare duvarencar. Agjaar da lelja po anav Kjabe. Baši Kjaba isi hem vavera da anava. Najpendžarde, Bejtullah, Devleskoro kher. Mesdžidul Haram, mubareko sveto than, dvorana, objekti. Sajgijakoro mesdžidi. Ili pa često da arakhaja la sar kibla. So značinela pravco koleste amen iranaja amen baši amari molitva. I Kjaba tani najsveto than e muslimanenge. O muslimanja ko dive pandž drom iranena pe karši late, hem andarena ko than pe pandž vakte namazi. Jekh drom ko dživdipe te kerel pe zijareti i Kjaba tano farzi odolenge kola isi len hali vakti. Avdisutni Kjaba so dikhaja la, lakere dimenzije, lakoro baripe, jekh rit tani 10 metre thaj 70 santimija. Vaver rik tani 12 metre, a uči tani 15 metre. Lakere duvajra tane thule. Nane agjaar sane, nego i thule. Thule o duvajra e Kjabakere, 1 metro thaj 25 centimetre. Kerdi tani taro bara, kola maškar peste razlikujnena pe ko baripe hem ki forma. I Kjaba, akava amaro objekti, kerdo i taro 1614 bara. Sa na sa. Biljam o bara dakende, kobor bara momentalno isi ki Kjaba. Mange pišinena porake dali počmingja o dersi. Ka zamolinav tumen, spodelinen, ulaven Allaheske ko anav. Te šaj resela o dersi dži sarinende, soske mande ko Facebook ja više limit pherdo i taro prijatelja. Hem našti sekas te lav više ko prijatelja, hem odoleske notifikacije na resena. Kaj momentalno thavdaja ko live, pa tumen spodelinen te resel dži amare phralen phenja. Odola kola mangena mancar te kontaktirinen hem amende učenikja te oven, neka pišinen mange poraka, me len te prifatinav len taro jekh posebno than, taro jekh posebno Facebook, te ovel amen kontakt. Inšallah, amare idna učenikoncar. Kjabakoro istorijati. Te čitina. Otkeda amaro dad Hazreti Adem alejhi selam, thaj amari daj Hazreti Hava alejha selam, sine ikalde taro dženneti, huljardile tele ki akaja dunjaja, ki akaja phuv. O Ademi sine muklo ko thana tari Indija. Amari daj Hava sine mukli ki Džidda, avdisutni Arabija. Baro, baro vakti maškar peste o duj džene sine ulavde. Prenesinela pe kaj 200 berš ačhile hasreti jekh jekhe te dikhen. Jekh jekhe te angalinen o mangle. Adem thaj Havva. Ko akava vakti, rovindor afi rodena sine e Devlestar taro gjunahi so kerge ano dženneti. But pišmani ule. 200 berš ki dunjaja rovena, kajnena pe, so kerge i hataja ano dženneti. Imam Taberani, ko Mu'džemu Sagir, Imam Hakim, Ebu Nuaim, Bejhaki ko Delail, a uzal olende hem o Ibni Asakir, prenesinena taro Omer bin Hattab, radijallahu anhu. Kaj amaro manglo Resuli, Hazreti Muhammed alejhi salatu ve selam, vakergja: Keda o Ademi kergja i hataja, vazdingja po šero hem phengja: Ja Rabbi Devla, afi ker mange, oprostin mo grevo, so grešingjum ano dženneti. Oprostin hatri Muhammedeskoro. Ked o Devel objavingja leske kotar pendžarela e Muhammede, o Ademi e Devleske phengja: Ja Rabbi Devla, čačipaske tiro anav tano but baro. Ked stvoringjan ma, vazdingjum mo šero, a ko arši dikhljum kaj pišinela: La ilahe illallah, Muhammedur Resulallah. Haliljum kaj kori tute niko nane popaše e Muhammedestar. Se tu, tiro anav thaj leskoro anav, ko jekh zaedno pišingjan. Tegani o Devel e Ademeske phengja: Ej Adem, O Muhammed tano o posledno pejgamberi so ka bičhalel pe maškar tire čhave. Te na ovel sine o Muhammed, tut da nane te stvorinav tu sine, phengja leske o Allah Teala. Kote akava ka arakhen? Kaj pišinela akava? Kotar me lelum akava? Tumen džanena kaj amen soj da te vakera, si amen argumenti. O lila i tane uzimate. Akava ka arakhen le ko tefsir taro imam Dželaluddin Es-Sujuti, prvo tomi, stranica 256. A imam Hakim, jekh taro bare avtoritetija ki hadisko disciplina, baši akava hadisi šerifi vakergja, akale hadiseskoro senedi tano sahih, verodostojno. Pa keda amaro dad, Hazreti Adem, pire mangle romnjaja, amare dijaja, Hazreti Havaja, grešinge ano dženneti, o Devel ikalgja len, huljargja len ki dunjaja. Ola ulavde sine 200 berš, runge hem rodinge oprost. O Adem alejhi selam dengja pe godi, kaj ko dženneti pišinela la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Pa hatiri Muhammedeskoro rodingja oprost e Devlestar. Te isi le e Devle hatiri Muhammedeskoro, afi neka kerel mange, vakergja amaro dad Adem. Hem o Devel vakergja: Ej Adem, hatiri Muhammedeskoro oprostingjum to grevo, afi kergjum to kusuri so kergjan ano dženneti. Kobor baro baripe isi amare mangle Resule, alejhi salatu ve selame. Agjaar prenesinena o lila, agjaar vakerge o muhaddisja i purani ulema, kola sine bogobojazliva hem precizna ko istražuvanje bašo habeira, kobor i ola verodostojna. Ko tefsira lela than akava hadisi šerifi. Kaske nane jasno, amen tergjovaja ko raspolaganje hem ki hadisko naučno disciplina baši valorizacija e hadisengeri, a koj mangela odova bohor, šaj te kontaktirinel amencar. Keda o Devel oprostingja e Ademeskoro gjunahi, objavingja e Ademeske kote šaj te arakhel pe manglja, amare dija, Hava alejha selam. E Ademe bičhalge le ko thana ki Arabija. Bičhaldo sine ko than Arafat. Točno ko than kote izvršinela pe o najvažno farzi e hadžilukoskoro. Biljam o hadžije odote ko Arafat tergjovena. Soske, džanena li, džemat? Tajsa amen da inšallah odori ka dža. Celo hadžiluko tano o Arafat. Jekh planina, učipe. Hem odote tergjovea. Odova i o hadž. Soske te tergjove? Soske o Adem tergjola sine. O Adem, amaro dad, odote tergjola sine, amen da tergjovaja sar leskere čhave. Ov adžikerela sine amare dija, pe manglja, Hazreti Havva, hasreti, 200 berš na dikhle pe. Taro svako jekh rig dikhela sine Hazreti Adem e Havva te arakhel. O Devel phengja leske, akate ka arakhen tumen 200 berš nakle, mangipe i akava, džemati muslimin, hasreti i akava, ulavde i e džennetestar, ki dunjaja korkori 200 berš, rov, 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 teuba, rov, teuba. Bilam prenesinela pe Ademeske više išaretija taro asva dikhjola sine ko jakha. Hazreti Adem ko Arafa tergjola, isto sar avdive o hadžije, pa inšallah, amen da jekh dive. Kas adžikerela? E Havva. Odova hasreti, odova dive, o Allah Teala ačhavgja, čhilavgja o Ademi, arakhla e Havva. Na džanava amen da ka dža inšallah ko hadžiluko. Amen da ka ova ko amare dadeskoro than. Ka tergjova, hem amen da nešto odote ka adžikera, sar amaro dat. Amaro dat adžikergja e Havva. Amen da adžikeraja e Havva. Amare Havva. Koj tani amari Havva? Neka vakeren odola so legarena tumen ko odola thana. Hazreti Adem keda dikhlja e Havva, raduingja pe. A leskoro vilo pherdo potrebaja te zahvalinel pe e Devleske, so ovozmožingja te arakhel pe mangla. E Devlestar rodingja te slavinel leskoro anav. Sar so slavinena le sine o melaikja kerindor tavafi trujal Bejtul Ma'mur. Džemati muslimin, has Kjaba. Nane akaja Kjaba so i ki Meka. I čačutni Kjaba tani Bejtil Ma'mur, arakhlola upre ko nebesja. Oj tani i čačutni Kjaba. Olate o melaikja tavafi kerena. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Zikiri kerena. E Allaheskoro anav slavinena. Bilam prenesinela pe jekh melaiko so ka kerel jekh tavafi trujal has Kjaba, Bejtul Ma'mur. Dži ko kijameti dujto drom nae le nasibi te kerel tavafi, doborom but melaikja isi so e Devle zikiri kerena, slavinena, upre ko nebesja. Tavafi kerindor Bejtul Ma'mur. Hazreti Adem alejhi selam dela pe godi. Sar šunela sine e melaikongoro zikiri, keda ola kerena sine tavafi i Kjaba upre ko nebesja, o Bejtul Ma'mur. Pa rodingja e Devlestar. Ov da agjaar te ovel zahvalno bašo akava blagodet so arakhla e Havva. Mangla te kerel ibadeti karši po Gospodari. Pa ko than kote tergjola sine o Adem tari Havaja, prema i phuv sikavdilo tedželijati taro Bejtul Ma'mur. Tedželijati soj, džemati muslimin? Manifestacija. Sar senka. Beše anglo kham, hem tele dikhea ti senka. Odova i jekh forma tedželijati. E akana taro Bejtul Ma'mur, has Kjaba, koja arakhlola ko nebesja, hem tavafi kerena la Devleskere melaikja. O Allah Teala dengja izini Bejtul Ma'mur te svetinel, te parlajnel, po nuri te mukel direktno ki dunjaja sar senka. Ama odova sine jekh nurlandimo stubo direktno taro Bejtul Ma'mur, anglo Hazreti Adem alejhi selam. Nurlandimo stubo sikavdilo sar tedželijati. Hazreti Adem tavafi kergja odova nurlandimo stubo taro Bejtul Ma'mureskoro tedželijati ki dunjaja, hem slavingja e Devleskoro anav sar zahvala bašo blagodet karši leste. Džikote o Adem andinela sine Allaheskoro anav, o Devel e Ademeske vakergja: Ej Adem, akava than kergjum le mubareko, bahtalo, sveto than. Koj tar te čhave ka avel akate ko zijareti, hem ka kerel akava than tavafi sar so akana tu kerea, sar so tuke oprostingjum to gjunahi, tire čhavengere da grevja ka oprostinav, ej Adem. Vakergja o Allah Teala e Ademeske. Ked šungja akala lafja Hazreti Adem baši leskere čhave, kaj akava than ka ačhol hem olenge da. O Adem alejhi selam najšukar džanela sine so značinela te ačhove te grevoja korkori, te ačhove but berš ki janza, ko pišmanluko, dali o Devel mange ka oprostinel. Hazreti Adem džanela sine o pharipe e gjunaheskoro, so dujrarela tu taro pašipe e Devlestar. Pa ked šungja kaj akava than ka ačhol hem leskere čhavenge, hem ola so ka keren grevja, greške, kusurja karši o Devel, akava than ka ovel hem lenge da bereketlija, te šaj ola da te oprostinen pe lengere grevja, kerindor tavafi akava mubareko than, počmingja te rovel. Amaro dad, Hazreti Adem alejhi selam, vazdingja pe vasta hem vakergja: Elhamdulillah, ja Rabbi, i zahvala tute iskažinava, so dengjan možnost akava than te ačhol hem mire čhavenge te aven zijareti te keren le, hem ko akava than te oprostine lenge. Ama me rodava tuke, me ka ovav dad. Ja Rabbi, žalinava but me čhaven, počmingja panda but te rovel Hazreti Adem. Lenge poviše rahmeti de, ja Rabbi, poviše. Dikhen Hazreti Adem alejhi selam kobor manglja. Se o Devel tari leskeri kičma sikavgja leske leskoro zurijeti, leskoro potomstvo. Ov bilam čudingja pe, sa akala mire čhave li ka oven, ja Rabbi. Me li lengoro dad sijum, ja Rabbi. Astargja le odova e dadeskeri žal. O Allah Teala žalingja e Ademe sar dad, a nali vakergjem? O Devel više žalinela pire robon nego i daj hem o dad. Ej Adem, tu mandar pomilostivo li ka ove te čhavenge? Tut astargja tu toro roditelstvo, odija emocija rungjan, me sijum lengoro stvoriteli, me hem tut hem olen pošukar haljovava. I dikh so vakerela la akana dujto drom e Ademeske. Ej Adem, koj tar te čhave vilestar ka mangel te avel ko akava mubareko than, a nane te ovel le hali vakti. A mangela te avel ov da, ama nane le love, nane le hali vakti te džal ov da ki Kjaba. Me leskere da grevja ka kosav, hem sar hadžiengoro sevapi leske da ka dav, sebepi so ov ko kalbi iskreno manglja ko akava than ov da te ovel prisutno. Pa sebepi leskoro ljubov ko kalbi bašo akava than, ka genav le te phene alo ko akava than. oprostinava leskere grevija, hem sar e hadžijengere sevapija, leske da sevapija da. Haljovaja li o pure soske vakerge o nijeti tano but baro, ili pa o čisto nijeti o Allah Teala kat-kat nagradinela le. Bizo hesapi nagradinela o Gospodari pe robon, keda ola kalbestar nešto ka mangen. Hazreti Adem šungja akala lafija, kaj o Devel častingja leskere čhaven, so nae te ovel len takati te aven akate, ki Kjaba, ola tavafi te keren, zikiri te keren, ibadeti te keren, dovolno i ko kalbi te ovel len jekh hasreti odole thaneske. Jekh iskrenost e Kjabake. Te na ovel len da love te aven, o Allah Teala hem lenge te oprostinel, hem lenge te del hadžijengere sevapija. Hazreti Adem rungja hem vakergja: Dovolno, ja Rabbi, dovolno, ja Rabbi, dovolno, ja Rabbi. To milost upre me čhave akava i zadovolitelno but, samo te haljon me čhave, inšallah. Ja, džemati muslimin, amaro dat Hazreti Adem alejhi selam kobor sine lošalo ki Kjaba, so šungja akala habeira amare Gospodarestar, taro Allah Teala. Eke agjaar da, i Kjaba ko vakti Ademeskoro uli i prvo džamija ki dunjaja. Biljam akava andinela pe ko suretul Ali Imran, 96-to ajeti dželile, kote o Devel phenela: Angluni džamija kerdi e manušenge sine odoja ki Meka bahtali, thaj hidajeti, uputa celo džijaneske. I Kjaba sar nurlandimo stubo tergjola sine dži ko vakti taro Hazreti Šit alejhi selam. Ov i tano čhavo Hazreti Ademeskoro. I Kjaba dikhena la sine sarine. Svetinela jekh svetlina, jekh nuri. Taro Bejtul Mamur, dži ki dunjaja. Ka vazde to šero, samo svetlina dikhe. Kjaba sine svetlina, bari svetlina. Rakjakoro da dikhea odova nuri, sar stubo. Ademeskere čhave džana ko odova than, zijareti kerena odova sveto than, tavafi kerena, slavinena Allaheskoro anav. Dži ko vakti Šit alejhi selam. Šit. Počmingje o narodo, Ademeskere čhave, but greške te keren. But grevja te keren. Te meljaren po vilo gjunaheskere melalipaja. Tegani o Allah Teala o nuri taro Bejtul Mamur vazdingja. Uštena o narodo. O nuri e Kjabakoro nane. Odova svetlo nuri hem o stubo nijekh lendar na dikhela. Ako odova than kote svetingja, o Devel huljargja jekh parno bar. Odole bareskoro anav Hadžerul Esved. Parno bar sar tut. Hulilo taro dženneti. Odova bar kalilo. Vakteja temnongja, bledongja, ki kraj ka kalilo. Soske? Soske odova bar cidela sine o grevja Ademeskere čhavendar so ka aven ko zijareti, hem ka kerel tavafi trujal i Kjaba. Šit alejhi selam vazdingja duvajra, hem o Hadžerul Esved ki jekh rig čhivgja, kotar beležingja o than te počminel o tavafi. Sar forma ibadeti, geometrisko zikiri. Akava da isi. Krugja, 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 te oven ibadeti. Allah, Allah. Krugo so značinela? Znači, isi amen geometrisko da ibadeti ano islam. Krugo tano simbol ili harfi so značinela tevhid. Krugo značinela jedinstvo, jekhipa, union, unija. Devleskoro jekhipe simbolizirinela e Allahe, simbolizirinela la ilahe illallah. Agjaar ačhili i Kjaba, sa dži keda na alo Hazreti Nuh alejhi selam. Ko vakti Nuheske alo o tufani, o potop. Pa o pani legargja sa. Hem i Kjaba da odote našavdili. Agjaar thavdingja dži ko vakti Hazreti Ibrahim alejhi selam. Ibrahim pe čhavea, Hazreti Ismail alejhi salatu ve selam. E Devlestar sine bičhalde te arakhen i Kjaba. O Devel vakergja Ibrahimeske: Ibrahim, ma sakildin, ka arakhe i Kjaba. Me tuke ka bičhalav jekh oblako. Odova oblako ka phirel, a tu ka sledine o oblako. O oblakeskoro anav sine Sekine. O oblako kote ka ačhol, hem više nane te džal ni anglal, ni palal. Džan kaj odote tani i Kjaba. Čhiven o temelja barabar te čhavea mire khereskoro Bejtullah. Hazreti Ibrahim alejhi selam pe čhavea Ismailea arakhena e Kjabakere temelja, hem ponovo vazdela olakeri gradba thaj lakere duvaja. O Devel baši akava kerela lafi hem ano Kur'an Azimušan, ko sure Bekare, 126-to ajeti dželile, kote phenela: Hem džikote o Ibrahimi thaj o Ismaili čhivena sine o temelja tari Kjaba, molinena sine e Devle. Thaj phenena sine: Devla, primin akava hizmeti amendar, ko čačipa tu sa dikhea thaj sa džanea. Počminge te keren buti Ibrahim thaj Ismail alejhimus selam. Na avena li Devleskere melaikja? Dikhena len. Tumen da so rodena akate? Melaikja phenena: Zadužime siem jardimi te kera, i Kjaba amen da te gradina. O melaikja Hazreti Ibrahim alejhi selameske anena materijali. Kotar? Anena bara. Kotar? Taro pandž planine o melaikja počminge te ujran, taro pandž različna planine ange bara Hazreti Ibrahimeske. Kola i odola planine? Te šuna. Za o Hazreti Ibrahim alejhi selam ponovo te gradinel i Kjaba, pomožinge le o melaikja. Ola ange leske bara taro pandž različna planine. Turi Sina, i prvo planina. Turi Zejna, i dujto planina. Lubnan, i trito. Džudi, i štarto. Hira tani i pandžto. Pandž planinendar odola bara so avdive dikhaja len ki Kjaba. Taro pandž različna planine i ande, hem nane mešime hem ime. Nane našavde. Ola o tegani da ačhona dži avdive ki Kjaba. Odola bara so ange len o melaikja ujrandor taro pandž planine. I ulema phenela agjaar, soske pandž, a na štar planine? Soske pandž, a na šov planine? Odgovor vakerena. Soske ki akaja Kjaba ka iranen pe o vernikja pandž drom te kldinen pandž vaktija namazi. Pa odole pandže vakte namazenge o Devel, o Allah dželle šanuhu ka del nagrada bašo svako jekh vakti namazi, sevapja kobor jekh planina bari. Pa pandž vaktija namazi, pandž planine pherde sevapencar, bašo sabah, pladne, ikindija, akšam, thaj jacija. Ake o hikmeti, ne sebepi o melaikja ujrandile e Devleskere izinea taro pandž različna planine te anen len o bara, soske o namazi da ka ovel nagradimo kobor akala pandž planine sevapea. Hazreti Ismaileskiri daj, amari daj, Hadžer, nakhela i dunjaja. Ismail žalovitno. Ka pharunel ko kabri pe dija. Rodela than bašo imori. Džanena li kaj ka pharunel pe dija e Hadžera? Točno lepimo o lakoro grobo ko duvari tari Kjaba. Ranla odote, pharungja pe dija uzalo duvari tari Kjaba. A pire evladenge mukhlja amaneti. Ked ka merav me, man da pharunen ma uzi mi daj. Pa avdive ki Kjaba, telo lakoro duvari tergjona o duj kabira. Tari Hadžer hem Ismail alejhi selam. Kotar akava me džanava kaj pišinela akava. Adresa te da. Ko lil Ahbarul Mekke. Prvo tomi, 313-to stranica. Odote lela haberi. O avtor akale lileskoro tano Muhammed Ezraki, kova mulo 250-to berš tari hidžra. Purani ulema. Akate da dengjem jekh dževapi odolenge so phenena kaj isi kabira, namazi na kldinela pe. Affedersin, kardašo. Ki Kjaba da pharumo i Ibrahim, odnosno, pardon, Ismail, thaj amari daj Hazreti Hadžer. Kaske nane jasno, amen tergjovaja sekaske ko raspolaganje. Na siem nedostapna. Mangaja muhabeti te kera. Bujrum, roden amen. Islučka jemensko thagarea. Keraja lafi tari istorija e Kjabakeri. Anglo 50 divesa te bijangjol Hazreti Muhammed alejhi selam, desinela pe ki Kjaba jekh važno slučka. Hristijansko vladari ko anav Ebrehe mangela te rušinel i Kjaba. Holjamo, kedingja pe askeren, flota bari, ka khuvel ki Meka. Tegani ki Meka lideri tano Hazreti Pejgambereskoro papu Abdul Muttalib. Ki odija doba, ni Abdul Muttalibe, ni pa e Kurejšien isi len sila te den karšiluko karši o thagar, o kralji Ebrehe. Soske ov sine zoralo askerencar. Soske sine len but zoralo naoružanje. A uzal akava sine ola but brojna. Na ačhola akate peja ange elefantija, slonija. Slučka so ka ačhol pamtimi dži ko kijameti, soske baši akava biljam objavingja pe sura ano Kur'ani Kerimi, Suretul Fil. Slonengeri sura, elefant. Džemati muslimin, doborom holjame bare, uče, krupna slonja, ange te rušinen i Kjaba. Khuvgja o Ebrehe, o Kurejšije da, Abdul Muttalib da, nane sila te sprotivstavinen pe, cidinge pe ki strana. O Ebrehe lelja 200 deve prisvojingja taro Abdul Muttalib. Abdul Muttalib rodingja izini te džal ko šatori taro thagar Ebrehe. Ebrehe da primingja le. Soske džanela ov i o lideri tari diz Meka. Kurejšijengoro avtoriteti. Akana ka bešen, političko muhabeti ka keren. Ko than muhabeti em pazarluko, Abdul Muttalib taro Ebrehe rodela pe 200 deve palal. Ebrehe: Vaj, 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 me kana so šunena, dali odova i čače? Tu sar lideri, me aljum ti diz te opkolinav. I Kjaba ka rušinav, so simbolizirinela tumaro dini taro Ibrahim alejhi selam. Tumari tradicija aljum te gazinav. Tu na te branine tu, na te rode mandar milost, na te kovljare ma, tu palal rodea 200 deve so me tutar leljum. Ebrehe phenela Abdul Muttalibeske. Abdul Muttalib dikhela e thagare em phenela but mudra lafija. Papo e pejgambereskoro. Ebrehe, vakergja, o 200 deve tane mire, me sijum lengoro sahibija. Odoleske da rodava len palal. Ama i Kjaba, lakoro sahibija tano Allah dželle šanuhu. Ebrehe holangja. Dava tut e 200 deve, le. Ama te džane hem tu, hem o Devel akale Kjabakoro. Mire holjatar pi Kjaba našti zaštitinela. Tajsa tumari Kjaba rušinava. Ebrehe pišinela. Abdul Muttalib lela pe deve, gelo peske. Tajsutno sabaj. O askerija redime. anena o elefantija, o slonija. Anena o najbaro, o najholjalo. But džene ikerena le. O glavno so vodinela o sloni, dela išareti. Kerela disave potegja, te holjankerel e slone, hem dela išareti, te džal prema i Kjaba, hem te rušinel, te kuvel. Ko than o elefanti, o sloni te holjanel, ki sedžda perela. Čudinena pe sarine. Soj akale sloneske? Ov sine o najzoralo sloni. Ov sine o najholjamo sloni. Najgogjaver, koj haljola svako jekh išareti tar po gazda so ka del. Naredinela pe te holjanel hem te napadinel, ov ki sedžda perela, odbinela i naredba. So ulo e slonea? Cidena le palal, avela palal. Cidena le levo, cidena le desno, pirela. Sastoj. Legarena le angle, o sloni palem ki sedžda. Allah, Allah. O sloni ki sedžda karši i Kjaba. Allaheskiri sila. Hajvani haljola, ponekad insani na. Akate da isi mudrost. O hidajeti avela e Devlestar, na gogjatar. Baši godi o šejtani sine but gogjaver. Ama na halilo. Jekhe dromestar na šungjona li paka. Iranela pe i vojska, kotar avela akaja galama, bare paka, šunena o glaso, paftinena. Ked jekh rik mukena pe čirikla, o anav lengoro Ebabil. Ebabil čirikla. Panda postojinena. Šaj ko Google te pišinen Ebabil, hem ka dikhen kolaj tane odola čirikle. So sine Allaheskere askeira, so o Devel bičhalgja len protiv Ebrehe. Odola čirikla ujrana. Perdo jato čirikla. Ko muj kerena jekh bar, ke pe kandže duj bara. Svako čirikli ikerela trin bara. Nakhena taro askeira Ebreheskere, frdena o bara. Save bara, džemati muslimin? Kaj perela bušinela, kaj perela rat prskinela, kaj perela jekhe dživde na mukela. Ebreheskere askeira na nakhena nekobor minutija. Phuvjaja jekh ovena. Ebrehe tar odola bara nasvaljola, tari dukh, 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 pi duša cidljarindor mukhencar teslim dela. Akaja slučka e Arapenge, e Kurejšijenge, džata kos tari godi. E Devleskeri sila pe jakhencar dikhle. Abdul Muttalibeskoro lafi ko than iklilo. O deve tane mere, me sijum lengoro saibija. I Kjaba tani e Allaheskeri, o Allah Teala Kjabakoro sahibija. Me rodava zaštita baš me deve, o Allah Teala ka zaštitinel i Kjaba. Hem o Devel bičhalgja pe askeren čirikla, hem mudargja sa i vojska taro tagar Ebrehe. Ko vakti Hazreti Muhammedeskoro alejhi salatu ve selam, negde 25 berš nakhena. Barilo o pejgamberi terno, 25 berš isi le. Hazreti Muhammed alejhi selam. Ama desinela pe ki Meka jekh situacija, ramdena jekh hev, dupka, uzal i Kjaba negde, nešto kerena sine o Kurejšije, bute. Ramle jekh hev, te perel i phuv, te phagel o duvajra e Kjabakere. Iranea tu ki Kjaba, dikhea phajrarde duvajra. Vaj be so kergjen, Devleskoro kher Bejtullah oštetingen. Ako nakhle 25 berš, sarine džanena so desingja pe bašo Ebrehe, so manglja te rušinel i Kjaba. O Kurejšije darandile Devleskoro kher, o duvajra pharile. So keraja akana? Mora te sanirina. Sar ka sanirina? Mora sa te perava. Sar ka perava? Sar ka rušina? Ebrehe manglja te rušinel, phuvjaja le jekh o Devel kergja le. Pe askeren bičhalgja. Ja amenge da nešto te desingja pe, phenena o Arapja, o Kurejšije. A o Muhammed alejhi selam maškar lende 25 berš terno arakhlo. Džemati muslimin, jekh taro Arapja, pohrabro insani, vakergja: Ej Arapja, ej Ibrahimeskere čhave, Ibrahimeskoro poteklo, so darana tumen? Ebreheskoro nijeti sine te rušinel, amaro nijeti tano te restavririna. Nane jekh. Džemati muslimin. Pišinen amenge bašo dersi, spodelinen, džemati muslimin. Velid bin Mugire phenela: Me ka ukljav upri Kjaba, bar po bar me ka peravav, ka rušinav i Kjaba, hem ka dzidinav. Sar i Meka, sarine darandile. Na, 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 vakerela, amen ki akaja buti na heminaja, amen tute kergjan kher, amen isi amen dar, akava i Bejtullah, Devleskoro kher, akava i tani Kjaba, amen ko akava than našti ništo. Jekh bar našti ikalaja. Tari dar. Velid bin Mugire uklilo upre, bar po bar, korkori, peravela tari Kjaba. Nikoj taro Kurejšije jardimi odova dive na kergje leske tari dar. Adžikergje dži tajsutno sabahi te dikhel pe, dali ka ugrajinel, dali nešto ka desinel pe ki Meka. Ništo na desingja pe bašo Velid bin Mugire. Halile, kaj o Devel da mangela te restavririnel pe leskoro kher, tajsutno sabahi, sa o Arapja pomožingje te rušinel pe o duvajra e Kjabake. E, akana akate nešto desinela pe. Resle dži ko temeli so čhivgja le Hazreti Ibrahim alejhi selam. Resle dži odola važna bara so ange pe taro razna planine. Prenesinela pe kaj arakle zelena bara so svetinena sar stubja tane redime tele, temeli Ibrahimeskoro. Čudingje pe, svetinena, zelena bara, nurlandime. Čhivge lopata, te vazden te dikhen soj odova, sefte dikhena asavko bar. Na tinanela li Meka, du, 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 du. Hop, cidingje pe tari dar. So sine akana akava, zemjotres. I phuv tinangja. Aj ka vakere ko odova momenti zemjotres desingja pe. Panda jekh fori čhivena i lopata, du, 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 du. A, i Meka tinanela. Soj akaja buti? O pejgamberi alejhi selam maškar lende, ov svedoko akava, ov dikhela. 25 berš isi le, čhivena trito drom i lopata, tu, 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 tu. Tinanena Mekakere planine, vakerge: Adžikeren, akate ma heminen tumen više, ma pipinen, ma dolen. Sar so i, agjaar neka ačhol. E džemati muslimin, o masonja, Illuminati, Deep State, so vodinena hem krojinena o plani baši ekonomija, baši politika, bašo opštestveno ured, so ko jekh dolari čhivge peske piri parola Novus Ordo Seclorum, novi svetski poredok. But interesinela len andre ki Kjaba so isi. But interesinela len. Ola mangena odova than te phraven. Te dikhen so isi teli Kjaba. Soske lengoro lideri, Dedžal, nešto džanela baši odova than, so amen ačhiljam palal hem na džanaja. Bilam o Kur'ani Azimušan baši akava haberi dela, kaj odote isi disave čudna išaretija so o Devel dengja. Pa ko sure Ali Imran, 97-to ajeti, o Devel vakerela: Ote isi išaretija, dokazija jasna. A soj na phravgja, deep state interesinela len. Hor dlaboka država, hor država. I has vlada nekobor familije. Ola interesinela len but so isi odote. Počmingje te vazden i Kjaba. Čitinava akana. Mukle o temeli, zeleno i zeleno, mukel, ma pipinen. Počmingje te vazden i Kjaba, isto ne barencar. Vaver bar te anen na. Soske? Ibrahim alejhi selam angja o bara melaikongere jardimea, akala i tane odola bara so o Devel naredingja te birinen len taro pandž planine, amen neve bara andre nane te čhiva. O ista bara ka čistina, ka thova, ka redina, isto Kjaba te ačhol peske. Samo te sanirina o phajrade dovajra. Počmingje te vazden i Kjaba isto ne barencar so o melaikja angje len e Ibrahimeske. Na mangle te čhiven nevo bar maškar olende. Ama ko plani baši gradba desingja pe nešto so iznenadingja sarinen. O bara na resena sine te izvedinel pe isto gradba. Pa mora sine te tiknjaren Kjabakere dovajra. Pa agjaar kergje i Kjaba, a avrijaldan jekhe pregradaja beležingje dži kaj sine Kjabakoro phurano than. Odija pregrada vikinela pe avdive Hatim. Džemat, nali ka dikhen i slika akana e Kjabakeri. Isi amen jekh kocka, hem uzal jekh, odija kocka, uzal isi jekh kružno. Agjaar vazdimo sar 1 metro, metro i 20. Jekh duvari. But džene mislinena odova i than te čhiven pe odote dženaze. Na, na, na. Odova i o išareti kote sine originalno Kjaba pe duvarencar učhardi, ama kratonge hem kerge avdisutni. Kjaba dzidinge, sebepi so na resla bara, odova than samo beležinge le dži kaj sine i has originalno Ibrahimeskeri Kjaba. Pa odova dženo koj so ka khuvel tari odija kružno pregrada andre, hem ka ačhol maškari pregrada thaj angli leste Kjaba, računinela pe kaj kldinela namazi andre ki Kjaba. Ja. Odova i tano o kružno delo anavkerdo Hatim. Išareti kaj dži akate tane o granice has duvari e Kjabakoro. Samo so na resla materijali taro Ibrahimeskoro, materijali so angje leske o melaikja. Agjaar akana, slika po slika gradinaja o džandipe baši Kjaba. Kjabakoro čaršafi. Te čitina akava. Ked ka phenel pe Kjaba, amen sare ki godi džangavaja lakoro kalo čaršafi. Ama ki istorija sekogaš i Kjaba na sine učardi. Ni pa sine la kalo čaršafi. Prenesinela pe kaj 700 berša anglo pejgamberi alejhi selam, o jemensko thagar Tubba osvojinela sine o phuvja. Ov pire osvojbaja resla dži ki diz Mekka. Keda osvojingja i Mekka, dikhlja kaj o narodo kerena tavafi trujal i Kjaba, hem sikavena više sajgija e Kjabake nego leske. O jemensko cari Tubba holjangja. Hem vakergja: Tumen e Kjabake kerena više sajgija nego mange? Ka dikhen, tajsa me rušinava tumari Kjaba. O Allah Teala na dela li ki čhib ko muj jekh nasvalipe, te iklol dumani tar leskoro muj, o dumani doborom khandela, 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 ni jekh uzi leste našti avela bizo te phandel efta drom po muj šalea. More hekimja doktora, hekimja doktora, avena te dikhen savo dumani tano akava so ikljola taro muj, hem širinela jekh džungali khand. Ni jekh našti avela paše ko thagar Tubba. Jekh odotar, kova sine hem verniko hem hekimi, vakergja: Ej Tubba, akava nane tire truposkoro nasvalipa, tire bedeneskoro, tire teloskoro nasvalipa. Akava i ruheskoro nasvalipa. Tu kergjan da jekh bari hataja. Razmislin šukar savo gjunahi kergjan. Tubba dengja pe godi. Manglum te rušinav i Kjaba. So akava vakergjum, ko odova momenti o dumani osetingjum taro muj. O hekimi da vakerela: Pa ker teuba. Rode e Devlestar oprost. Ka nakhel li, phenea? O hekimi vakerela: O Allah tano milostivo thaj samilosno. Tubba kerela teuba. Rodela oprost taro Devel. Ko odova momenti čhinavela pe o dumani, našavgjola i khand leskere muestar. Doborom halilo Devleskeri vistina. Doborom akaja situacija angja le ki godi. Ko vogi, ko kalbi imani pherdilo, hem počmingja te čitinel, te sikljovel sa o religiozna lila, sa so ačhilo taro pejgamberja. But siklilo. Ko odola lila havgja kaj o Devel haberi dengja kaj ka avel Hazreti Muhammed alejhi selam. Ka ovel akatar tari Meka, ama ka ovel phaldimo ki diz Medina. Ked havgja o Tubba akava, prvo sar zahvala so lečingja pe, kedingja barvalikano, šužo čaršafi baro, hem ov tano prvo so učargja i Kjaba čaršafea. E Kjaba sine la lolo, sine la parno, hem sine la zeleno čaršafi, ki kraj kalo da čaršafi čhivge. ki Kjaba, znači, hem odova meninena pe sine ko Kurban Bajram vaver, Ramazaneske vaver, hem Jevmul Ašura vaver. Ašurakoro dive. Ko akala mubareko divesa, akala različna boje da meninena pe sine, hem ked ka dikhen sine i Kjaba, džanena sine kova prazniko avela, kova masek mubareko nastupinela ko islamsko kalendari. Tubba džala ki Medina, hem čhivela, gradinela odija diz, kerela khera, hem gradinela jekh posebno kher. Kher Hazreti Muhammedeske, se ko purane lila vakerdilo, ka avel o vetimo pejgamberi, ka ovel paldimo tari Meka, ka našel ki Medina. E odova leskoro kher me ka kerav le, vakergja Tubba, gradingja lično pe vastea o kher e pejgambereske ki Medina. Kote so ov ka sovel. Ked ka ovel paldimo tari Meka. I odote bešela sine pe askerencar. Purilo da, alo leske o meriba. Tubba vikingja pe učitele, o hekimi. Ov sine hem verniko hem doktori. Phenela: Šun, me ka nakhav i dunjaja, te mukav tuke jekh amaneti. Šaj li? Phen, vakergja e caroske. O caro lela hem pišingja jekh lil, jekh pismo, phagla le, vakergja: Amani kerava tuke. Akava, te alo o vetimo pejgamberi ki Medina, den le te čitinel. Te na doresljan le tu, muk le amaneti te unukonge. Ola te na doresle leskoro aviba, ola neka muken pe unukonge. Agjaar kustika neka nakhen, amani kerava, akava amaneti te resel dži ko odova vetimo pejgamberi. Džemati muslimin, Hazreti Muhammed alejhi selam tari Meka ki Medina hidžra ka kerel, preselinela pe, avela ki Medina, pherdo muslimanja adžikerena le, radosna, lošale, Muhammed alejhi selam avela. Sarine vakerena: Ja Resulullah, ko mo kher ava. Ja Resulullah, ko mo kher ava. Ja Resulullah, mande ava. Mo kher toro kher, ja Resulallah. O pejgamberi alejhi selam na mangla nikas te phagel. But baro ahlaklija insani sine. Dengja jekh mudro predlog. Hem vakergja: Ake mi deva ka mukha la. Anglo kova kher ka tergjol, ko odova kher misafiri ka ovav. Odote ka sovav. Mukhlja i deva. I deva dam, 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 dam. Avela ko kher Eba Ejjub el Ensari radijallahu anh. Leste ko kher. Eba Ejjub el Ensari radijallahu anh pharumo i ko Istanbul, džemati muslimin. Ko koranipa. Ov gelo te osvojinel o Istanbul. Ov sine but ratoborno. Mangela sine šehidi te ovel. Se o šehidija tane but počastime ano dženneti. Khuvena ko dženneti bizo pučiba ko sudno dive. Hem najpaše amala e pejgamberengere tane. Eba Ejjub el Ensari šungja jekh hadisi e pejgamberestar. Konstantinopol ka osvojinel le jekh mubareko askeri, jekh mubareko vojskovodači. Eba Ejjub el Ensari mangla ov te ovel. Cidingja drom pe ashabencar, flota taro muslimanja, te osvojinen Konstantinopol, Istanbul. Na uspeinge. Ranimo odote ka merel šehidi, dela amaneti te pharunen le ko jekh učipa. Vakerela: Pharunen ma akate, ked ka avel o dive te ostvarinel pe me pejgambereskere lafija, kaj mubareko askeri ka khuvel ko Konstantinopol. Mubareko vojskovodači ka osvojinel o Konstantinopol. Me mangava odija vojna te dikhav. Dikhena li i akida, o pakjaibe ashabengoro. Kaj o mule sa džanena hem sa dikhena. I odote da parunge Hazreti Ebu Ejjub el Ensarija. Avdive ko Istanbul leskeri džamija da isi, i tulba i phravdi, šaj zijareti te džal pe, me sijum sine, inšallah nekogaš te organizirina amen te nakhel akaja kriza taro kovid hem iskušenie, te dža zaedno odori ko Ebu Ejjub el Ensari radijallahu anh hem asavke dersija te ikera hem lengere kabira zijareti te kera, se zijareti kerindor akale velikanengoro kabri o Allah Teala amari dova kabuli kerela lengoro hatari, se ola i but paše e Devleske. Pejgambereskeri deva avela dang, dang, dang ko kher Ebu Ejjub el Ensari, Ebu Ejjub el Ensari dikhla. Vaj, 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 vaj. So šundilo, so šundilo, so šundilo, veti mo pejgamberi ka avel. Hem džanela, što malo ko mo kher ovi, ovi, hem nikoj našti vaver te ovel, ikhlola Ebu Ejjub el Ensari. Šukar alen, ja Resulallah, vakerela. Akava emaneti tuke. Me na džanava te čitinav, me sijum nepismeno, dengja o lil koj so džanela te čitinel, pravena ko lil pišinela. Šefat, ja Resulallah! Ker šefati, ja Muhammed! To sluga o Tubba havgja kaj ka ave. Zamolinela tu hem terdilo anglo to udar sar jekh prosjako so mangela peske. Ker nasibi hem prifatin ma te ovav me da jekh kotor tar to ummeti, se me pakjava kaj tu sian hak pejgamberi bičhaldo Allahestar. Ej džemat, kas o Devel ka uputinel ko pravo drumo, šaj li nekoj te čhivel le ki zabluda? Tubba na dikhlja e pejgambere. Tubba havgja taro lila bašo Muhammed alejhi selam. Subhanallah. Imani soj. O pejgamberi alejhi salatu ve selam prifatingja leskoro selami, hem vakergja: Tubba tar mo ummeti tano. Subhanallah. Eke ov prvo drom učargja i Kjaba. Jekh vakti i Kjaba sine učardi lole svileno čaršafea. Ponaodori parne čaršafea. Nekogaš sine hem zeleno čaršafea. O čaršafija tari Kjaba meninena pe sine ko Ašurakoro dive, ko masek Ramazani, thaj bašo dive tari Arifa, i bari rat. A ko krajo taro Abbasijengere halifija, Abbasisko dinastija so ale, taro Ibni Abbas o čhave, ačhilo adeti te čhiven kalo čaršafi, hem dži avdive i Kjaba učardi tani salde kale čaršafe. Inače, illa ki kalo čaršafi mora ki Kjaba, nane mora. Odova ačhilo adeti taro Abbasije. Kjabakere čaršafija sine parne, lole, hem zelena. Ki kraj kalo čaršafi. Taro Abbasije. Lengeri dinastija. Ked počmingja lengoro saltanati. Zijareti ki Kjaba keda mangaja te kera, valjani te džana kaj o zijareti ki Kjaba tano ibadeti ko muslimanengoro šerijati. Zijareti ki Kjaba kerela pe tavafea. Tavaf tano ked kerena pe efta šaftija. Jekh krugo trujal i Kjaba, jekh šafti. Tavaf tano ked keraja efta šaftija. Efta iraniba trujal Kjabakoro objekti. Počminela pe taro Hadžerul Esved, kote isi hem išareti kaj počminela o tavafi, agjaar so i Kjaba valjani te ovel tari amari levo rig. O hikmeti so keraja efta šaftija, tavafi so kera, vakera. Efta šaftija so keraja tavafi trujal i Kjaba, soske tano efta našo, soske na ofto, phanlo i ko hikmeti taro sunnetullah, Devleskoro sunneti. Na primer, ki semaja isi efta nebesija. Ko kurko isi efta divesa. Ko insani isi efta nefsija. Ko ezani isi efta lafija. Nali? Allahu ekber. Ešhedu en la ilahe illallah. Ešhedu enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel salah. Hayye alel felah. Allahu ekber, la ilahe illallah. Efta lafija andre ko ezani. Ki sura Fatiha isi efta ajetija, hem o Kur'ani da Azimu Šan, o pejgamberi vakergja kaj hulardilo leske ko efta harfija. Akava efta numero but i phanlo ko islam. Efta tano mubareko broj ko islam. Odoleske da kerena pe efta šaftija, odnosno tavafi trujal i Kjaba, bašo ibadeti. So amen eftato da dive kedaja amen dova te kera e mulenge. Ne sebep. Neka odgovorinen odola koj so džana te čitinen. Sa me te vakergjum? But lokeste ka ovel. Me phenava, vavera kjarinena. Neka terleinen o vavera da. Ne keren hizmeti. Tumen ka osudinen. Se tumen sien o birime askeira. Tumen sien i sabja baši vistina. Haven akala lafija. Vakti alo, dava haberi, avela o nilaj. Koj havela, seljami leske. I Kjaba ka rušinel pe, džemati muslimin. I Kjaba ka rušinel pe anglo kijameti. O pejgamberi alejhi selam vakergja, nane te ovel kijameti dži keda i Kjaba nane te rušinen la. Nane te ovel o sudno dive. Nane te tinanel i dunjaja dži keda i Kjaba nane te rušinel pe. Sar išareti kijameteskoro genela pe hem e Kjabakoro rušiba. Anglo kijameti i Kjaba ka ovel rušimi, amaro manglo pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, ko piro hadisi šerifi vakergja: I Kjaba ka rušinel jekh bunimo manuš, Habešija ka ovel. Uče prengoro thaj kale kožakoro tano. Te phene akana dikhava le angli mande, dikhava le sar jekh po jekh bar peravela i Kjaba. Na ikalela niko e Kjabakoro barvalipa, sem uče prengoro kalo Habešija. Dikh, interesno so vakerela. Na ikalela niko e Kjabakoro barvalipa. Kaj tano Kjabakoro barvalipa? Odola zelena bara so vakergjem, keda lopata čhivge tinangja. Tegani na smingje te ikalen. Ka ikalen Dedžaleskere askeira. Odova da ka ovel išareti kijameteskoro. Na džanava dali džanena, ama but berš akala o phuvja so vodinena o sveto, ko dogovor e kraloja, mangena te keren arheologija trujal i Kjaba. Pa rodinge izini. Ako tumen kldinen ki Kjaba, ama odova than te učara, hem amen odote arheologija te kera, te istražina, te analizirina, te hava soj. Biljam andre sebepi so kjafirja našti kuvena, ka keren buti muslimanja. Na amen. Bitno i amen te džana, te hava so isi odote. Probinge veštački te anen o kijameti. Soske sigjarela pe lenge. Soske lengoro Mesija, Dedžal valjani te avel. Tumen dikhena li? Sa e faraonengere mumije, sa ko Izrael džana. Dikhaja li amen akava o muslimanja? Legarena pe ko Izrael, soske? Soske ko Izrael isi jekh grobja. Ko odola grobja samo barvale. Samo barvale parunena pe. Džanena li sar vikinena pe o grobja? Mesiheskere dživde. Soske o hovavno Mesija Dedžal ked ka avel, pakjana kaj len ka vazdel len odotar taro grobja, odoleske da o mumije odote legarena len. Ola da sine leskere askeja. Taro faraonja, kola pes anavkerena pe sine devela. Ama amen so džanaja? E Suretul Kehf na čitinaja pa te šaj te phraven pe amare jakha vaver te dikha. Nejse, džikote isi bakre, isi hem vuna. Ja Rabbi, akale Muhammedeskoro ummeti, arakh len te na oven bakre. Phrav amare jakha, o čačipa te dikha, palo čačipa te phira, zorea kera amaro vilo. I zabluda da te dikha, hem zabludake hrabra te ova, dumo te irana. Najzoralo imani tano odoleskoro so anglo hovajbe ko jakha ka vakere i vistina. Džemati muslimin, iskreno vernikoskere amala tane hari. Soske ola vakerena i vistina, a i vistina tani kerki. Ne mutli odole manušenge so ka vakeren i vistina. Inšallah, o Allah Teala amen ka genel amen Hazreti Mehdijaskere, Hazreti Isaskere, Hazreti Muhammedeskere askerendar, inšallah. Soske o pejgamberi alejhi selam, i duj hadisja najviše man radujnena ma ki dunjaja. Vallahi, duj hadisja isi. Jekh tano akava. O islam tano asavko čudo e Devlestar. Leskoro bajrako ka vazdel pe upre biljam taro gjunahkjari da. Ade Devla me da, amen da te odola. Bajrako islameskoro te uštel, amen da. Ako siem gjunahkjari. Akava hadis šerif man but radujnela. Hem dujto hadis šerif so najviše radujnela ma, prostitutka sine, dengja pani e džukleske, o Allah Teala oprostingja. Džanena so? Odija prostitutka odote na pišinela ko hadisi kaj promeningja pe. Nego hizmeti kergja, šužo ameli kergja, smiluingja pe hajvanenge, smiluingja pe bašo stvorenie, bašo mahlukati so o Devel stvoringja. De Devla, jekh lakeri deredža amen da te doresa. Pa ko dženneti te kova, akala duj hadisi. Trito da hadisi isi so isto radujnela ma, vakerela o Allah Teala, sar ka zamislinen ma man, agjaar ka postapinav tumencar. Te zamislingen ma oštro, oštro ka arakhen ma, te zamislingen ma kovlo, merhametčija hem oprostlivo, agjaar ka arakhen ma. Akala hadisja pherena man, pherena mo kolin, hem dena ma želba sekogaš hizmeti te kerav din islamijeteske. Amaro sohbeti istorija Kjabakeri završingja. I Kjaba sar kerdili taro Adem alejhi selam, sar jekh nuri upri dunjaja, ko vakti Šit alejhi selam našavdilo taro grevija e manušeskere. Šit vazdingja riga, Nuheskoro potopalo našavgja, Ibrahim alejhi selam palem ponovo vazdingja. Posle alo o jemensko tagar hristijansko vladari Ebrehe mangla te rušinel i Kjaba, o Allah pe askerencar braningja i Kjaba. Tubba mangla te rušinel i Kjaba, o Devel leske hidajeti kergja. Ko vakti pejgambereskoro mangle te restauririnen i Kjaba. Arakhle o temelja taro Ibrahim alejhi selam. Kjaba sar mubareko than parume i tane Hadžer taj Ismail alejhi selam. Kjabakere čaršafja različna sine. Kjaba da ka rušinel pe. Akaja tani i istorija, inšallah, ked ka džan ili ked ka nekad zajedno ka dža ko akala thana, ponovo ka povtorina akala dersja dikhindor amari Kjaba. Akala sine amare lafja baši erat, džemati muslimin. Nadinava ma kaj uživingen ko akava trudo so dengjum te istražinav, te prevedinav, te pišinav, hem tumenge ki romani čhib, agjaar lokeste, te prenesinav, ama pučen moro hali kotar akava. Dži keda resava dži akava džandipe. Avena o pučiba akana. Na rodava ništo tumendar, nego molinen tumen ko Devel te kosel me bezeha, me grevja, me greške, kusurja. Tumendar sar mo džemati, odova rodava. Tumendar rodava amen te ova džemati. Tumendar rodava te oven podržnikja ko akava hizmeti. Tumendar rodava na samo Ramazaneske te družina. Tumendar rodava te oven askeira Hazreti Muhammedeskere. Hem tumendar rodava aven te udružina amen protiv o dušmani jekhe jakhaja, hovavno Mesija Dedžal, so ka čorel o avtoriteti Hazret Isa ibni Merjemeskoro. Aven. Oven tari rig hem taro safi Hazreti Muhammedeskoro. Sekoj ko sudno dive ka iklol pe imamea. Amen. Amare udara i sekogaš pravde. Amen. Sar so vakerela hem Mevlana Dželaluddin Rumi: Soj da te oven, oven, palem aven. Hiljada drom da te ruminen tumari teuba, palem aven. Idolopoklonikja da te oven, medžusi te molinen tumen ki jag da, ko putja da sedžda te keren. Aven, ko akala udara aven, akale udara, akala udara tane teubakere udara. Soj da te oven, oven, aven, Allaheskere udara na phanjola nikad. Pokajenie hem oprosto Allah Teala sekad priminela, dži ko dive keda o kham na iklola taro zapad. Nejse, te čitina o pučiba. Selam alejkum, kako Rufat, oprostin mange so agjaar non stop pišinava tuke, našti izdržinava, mora te pučav tut, pa te manglan te vakere mange, o prvo dive taro Ramazani phanljum man, ama phagljum so sebepi dengjum e čhave čuči, hem poslen haljum maro, me na džangljum deka šaj te postinav e čhavea te dav le da čuči, te manglan te vakere mange so kergjum. Znači, mi phen, tu valjangja te produžine te postine, dejba čuči vakergjem, na ruminela o posti. Na valjangja te ha. Inšallah, o Allah Teala te oprostinel tuke. Adnan phenela agjaar. Palo kobor vreme taro imsako šaj keraja o sabah namazi? Adnan, mo phral, imsako završingja le. O vakti keda završinela o imsako, palo imsako više sabah namazi šaj te kldine, Ne mora te adžikeren o ezani, se nekola džana ki buti ili tane čhinde, umorna, odma dikhena o vakti imsak keda završinela, palo imsak nastupinela hem o vakti sabaheskoro, šaj te kldinen tumaro namazi. Seid, mi romni dela čhuči e tikna, mangela te postinel, na haliljum kolive so vakergjam bašo džuvlja so isi len bebe. Znači, odola amare phenja kola isi len čhave, hem dena len čhuči, o dejba čhuči na ruminela o posti. E akana te o džuvlja darana, isi len dar, abe te na anav šteta e čhaveske, te na čhinavgjol o tut, te na ačhol bokalo o čhavo, te na nasvalil mo čhavo sebepi so me postinava, te isi len asavke misle hem dar, ne mora te postinen, ka postinen palo Ramazani ked ka ovel len hali vakti. A jok, i džuvli na darala, o čhavo hala da peske, napredujnela o čhavo, na darala e čhaveske, šaj te postinel da, nane nisavo problemi. Jasmin vakerela agjaar: Selam alejkum, hodža, isi man duj pučibe. Kote o prvo tano so isi manuša thaj manuša so i ko dini islam, so phenena nešto so me adava na pakjava. Neli phenena o šejtani thaj o šejtanja phanle, a ola phenena isi leskere potikne so i pravde. Me adava na verujnava, dali točno? O šejtanja Ramazaneske tane phanle, dali tikne ili bare, šejtani li tano, phanlo značinela tano. Nigde na pišinela šejtanja bare, šejtanja tikne, koj phanlile, koj mukle. Mukle tane o nefsi. O manuš ka grešinel, bizo šejtani da, dovolno si leske lošnipa upro šero o sopstveno nefsi. Dujto, miri familija pučena man so značinela tekija, so i razlika olatar dži ki džamija. Selam alejkum. Alejkum selam. Jasmir, mo phral, tekija em džamija so i razlika? But bari razlika, ogromno razlika. Samo koj havela. So i razlika, so isi ki tekija, so isi ki džamija. Akava dav tumen adresa, pat. Odma odori te džan te čitinen. Ka arakhen o lil taro doktor Muhammed Hamidullah. Doktor Muhammed Hamidullah, Uvod u Islama. Bosanski da isi o lil. Doktor Muhammed Hamidullah Arabi tano, prevedimo i bosanski o lil leskoro. Uvod u Islama, stranica 78 ili 81 negde. Odola stranice, dikhen me godi. Ki tema sofa. Ka dikhen tema sofa. Odote pišinela kaj keda o pejgamberi kergja pi džamija ki Medina. Mesdžidi Nebevi. Ki Medina gradingja i džamija. Uzali džamija kergja panda jekh than. Anavkerena la sine sofa. Ote kedena pe sine o pobožna ashabija. Anavkerena len sine ehli suffa. Bilam sufije. Dervišengoro anav sufije, phenena kaj avena lendar. Ashabi suffa. O urneko olaj, o temeli lengoro olaj. Se ola sine čorole, koj irange dumo e dunjalukoske. Kerena sine minimalno buti, kobor hari te zaradinen, te na oven teret vavere muslimanenge. Ama baro kotor taro dživdipe trošinena le sine uzalo pejgamberi. Sikljona sine o Kurani ki godi, havena sine Kuraneskere ajetja, bilam jekh dženo te gelo te kerel buti, pe amale mukela sine e pejgamberea. Ili te sukja jekh, ovela e pejgamberea. Posle ov avela te kerel buti ili ka sovel, pa okova so uštilo džala e pejgamberea. Ked ka soven sarine, ola rakja korona sovena sine. Bešena sine, hem raskažinena sine so desingja pe, hem so havge, hem so šunge e pejgamberestar odola hadisja, dži kote ov kerela sine buti ili sovela sine. Non stop sine ko ilimi, oj sine i prvo medresa, i prvo škola e islameskiri. Ote ko odova lil pišinela kaj dali ka andina akava than tekija ili zavija ili bilo kole anavea, važno i akava te hap. Kaj odola ashabija više dena sine pažnja bašo duhovno odgoj, bašo duhovno barvalipe, nego ko materijalno isipe. Akava arakhlela ko lil Uvod u Islama, doktor Muhammed Hamidullah, stranica, ajde, 80 i kusur negde, valjani te ovel, sar so dava ma godi. Imam Gazali najšukar vakerela tekijakoro važnost. Kana džemat, na mangava pogrešno te haven ma, me mangava tumen. Ked ka vakerav dervišija, ma heminen o bukja e dervišencar so dikhela len ko Facebook. Molinava tumen. Te heminena, odma akate čhinavava, nikad više mo muj na pravava te kerav lafi. Molinava tumen. Ma heminen o bukja. Avdive so dikhena ko YouTube, ko socijalna mreže, ko Facebook, dervišluko odova nane. Aman hodža, te nane odova dervišluko, soj dervišluko? Dervišluko ko lila i, kardašim, ko lila. Taro lila, ejvallah. Avri taro lila, so purane vakerena sine škembe muhabet, jok. Odova, jok. Hasan Basri vakergja. Pučle le, kaj o dervišija? Kaj o tarikati? Ov vakergja, has dervišija, teli phuv. O tarikati pišinela pe samo ko lila. Nane više koj te živinel le. But važno buti dervišluko. Me but mangava akava drom. De Devla me da te ovav lendar. Onda ka sikavav tumen so značinela dervišluko. Ama me samo istražindor ovava ktmiri akale dromeskoro. Ktmir. Odoleske ma heminen o bukja ked ka vakerav derviš, šejh, tekija. Na avdisutne bukja. Ma mislinen ki tekija mo molja samo tharena pe. Legarena pe nijeti te pravel pe mange mo kismeti. Aman, molinava. Tekija nane grobija. But džene mislina tekija andingja li o grobija. Alo, odova i turbe. Turbe vaver. Turba. Turba i vaver. O anav da isi la koro vaver. Ama dobor mo bidžandipe ulo cari. Cari ki godi e manušenge, so vladingja i godi o džehaleti, tekija da ked ka vakerel pe havela grobija. Evlije pharume, jatanja pharume, kardašom, turba odova, turba. Kerea islam lafi, mangea te diskutirine lafi taro islam, na havea o bukja. Allah, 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 Allah. Valjani te mera dali, za te haven. Palo amaro meribe li ka haven. Aven, dži keda siem dživde te sikava. Ked ka mera te vakeren, ej, sine jekh vakerela sine i o čačipe. Džabe, me phuv ka ovav. Me mangava o rezultati me džandipaskoro akana te haven. Dži keda siem dživdo. Posle džabe. Tekija nane grobija. Tekija tano than, eke akava than. Than čučo, kedena pe manuša te sikljon. Odova i tekija. O lafi tekija avela taro lafi tekva. Odova lafija nakhela ko Kur'ani. Tekija da sar lafi nakhela ko Kur'ani, o izvor tekva. Soj? Dar e Devlestar. Bogobojazlivost. Sajgija e Allaheske značinela tekva. O lafi tekva bijanela lafi tekija. Arapsko lafi tano tekija, na grobija, na memelja, na te ana nijetija odote te pravel pe amaro kismeti. Odova i vaver tema, ki turba, odova ko tevesuli kuvela. Vaver tema, fiks ko tema tani, nane biljam tema e sufijengeri, e tarikateskeri akaja tema. Fiks ko e hodžalarengeri tema, ola valjani te rešinen akava. Hem rešime, ko ilmihalija pišinela. Tema hadžiluko, palo hadžiluko, tevesul, zijareti ko kaburi pejgambereskoro, e odote isi akaja tema. Tulba, hem parume kabira. Odova vaver, tekija vaver. Ama greška havena o narodo, so te kera? Valjani te da amari duša više, te šaj te haven. Amen čistino lameljarena, amen čistino lameljarena, amen te dikhen so muka, amen cidaja. Agjaar asaja angli tumende, ama me mi duša džanav. Akala parnile ko akava drom. Tari muka parnile. Te hava amen jekh drom hem za sekogaš. Tekija tano modeli taro pejgambereskoro sunneti. Znači, uzal e pejgambereskeri džamija sine hem jekh tikno than, sufa. E odova than pokasno anav kerge tekija, ote kedinge pe bogobojazliva manuša. Na ženinge pe, dunjaluko na interesingja len, zahidija sine, tekva sine, ko duhovnost denge više prednost, prioriteti, nego ko materijalno barvalipe. Eke akava i tano tekija, hem ko pejgambereskoro vakti bazirinela pe. Imam Gazali najšukar vakerela soj razlika tari džamija dži ki tekija. Imam Gazali, jekh taro najbare sufije, hem muellifja taro Ihja Ulumuddin, Hudžetul Islam da leskoro anav, ov phenela: O učiteli e manušengoro, prvo učiteli, prvo hodža e manušeskoro tane o setilna organja. Nali amen isi amen setilna organja? Bašo vkus, bašo dodir, so pipinaja, bašo dikhibe, baši khand, bašo šunibe. Akala i tane o setilna organja. E o prva hodža e insaneskoro olaj. Se o čhavo lencar počminela te sikljol i dunjaja. Tatinela, khandela, dikhela, šunela hem dodirninela. Ama prvo so razvinela pe ko čhavo, razvinela pe o setilo bašo dodir. O čhavo panda na dikhela. Pravde o jakha, ama panda na dikhela. Prvo o čhavo isi le dodir. Ked pipinea, šaj te osetine sapano, šuko, mazno, rapavo, tato, šudro. Ama so odnesinela pe dži ko setilo bašo dopir, bašo pipiba, ov na percepirinela kolor. Odova koj so na dikhela, samo isi le dodir, hem pipinela, ov pe vastea šaj sapano te osetinel, ama loli boja našti osetinela. Baši boja valjani te pravgjon o jakha. Ked ka pravgjon o jakha, više dikhea loli, plavo, kali boja. Dikhea o kolor. Akana isi tu hem plus džandipe. Eke agjaar hem ko islam. Nekoj ko poro duhovno odgoj, pire džandipaja resla deredža, ki peste te razvinel džandipe hem hali, kobor jekh setilo za dodir. E, isi muslimanja koj gele po više deredža upre. Hem ola razvinge hem setilo bašo dikhiba. Hem ola dikhena hem o kolor. E ola te ušten akalenge te keren lafi tari boja, so na dikhena, a isi len samo razvimo setilo te pipinen, e ola sigurno ka negirinen i boja. O hodžalajra. Panda na pravdile lengeri perda, te šaj te haven o koloritnost. E, za te na ikljola akana povuci, potegni, na havge, havge, ulajbe maškar o muslimanja, o mutasavvufja, o sufije vakergja, hajde amen. Amaro pharo islamsko džandipe, so dikhaja nešto poviše, te kera le lafi ko pozatajimo than, odola so razvinge setilo za dodir, te na bunina len. Se amen len havaja. Lende vladinela samo i kali boja. Soske na dikhena. Samo isi len dodir. Dobro, lengeri deredža. Allah Teala ko Kurani da vakerela: "Hum deredžetun indallah." Ola i tane ko deredža anglal ko Allah dželle šanuhu. I odoleske akala kerge o tekije, hem po džandipe kerena sine lafi, objasninena sine, opišinena sine, razjasninena sine, posle modificiringe, kodificiringe odova džandipe, kerge o tarikati. Tarikati tani forma terbije nefs. Svako jekh našti hal. Inteligencija vale. Bilam porano sine uslov za te ove sufija, derviši mora te ove muhaddis. Soske, pa kobor pendžarea o hadisja, doborum ka transformirine tu ko Muhammed. Soske i cil e dervišeskiri tano te ovel Muhammed. Fena fi Resul, akaleske vakeraja ano tarikati. E sar tu ka našave toro me, hem ki tute ka džangave Muhammede, sar? Pendžarindor leskere hadisja. Kobor džanea o hadisja, počminea sar o Muhammed alejhi selam te živine, hem te razmisline, hem te ponašine tu. Onda uljan, tu ki tute našavgjan toro ego, toro me, ki tute pojavingja pe Hazreti Pejgamber. Odoleske uslov za te ove derviši, te ostvarinel pe i transformacija, duhovno transformacija ki tute. Fena fillah, mora te pendžare hadisja. So poviše hadisja, pobaro derviši. Muhaddis tano najšukar derviši. Porano. Avdive ka platinel pare, hilafeti ovela, panda na džanela po hilafeti te čitinel, šeho. Ma te holjangjan, so ti, so mange gajle. Vakerava kaj odova i greška. Has tarikati ko lile. Našti negirinea o šerijati. Pejgambereskoro sunneti. Te na kldine namazi. Te na praktikujne odova so Kur'ani vakerela. Na smejna te podržina asavko nešto. Has nešto vaver. Nejse, Gazali odova vakerela. Man isi ma panda but akale sar te kerava. Aman, aman, aman. Te interesinela tumen, pišinen, ka kerav posebno dersi, ajde te čhinava akate. Znači, dujto mo pučiba, i razlika tari tekija dži ki džamija soj, ki tekija pohor teme diskutirinena pe, hem kedena pe manuša so phravge pe jakha, ki džamija ačhona o obična standard muslimanja, so te šungja akalengoro džandipe ka oven bunime. Se nae ki inteligencija te haven odova. Soske o manuša delinena pe ko avam, havas, e hasul havas inteligencija. Avam tano standard, obično insani. Havas lendar pouče, e hasul havas evlije taj pejgambera. Eke, eke. Za te na heminen pe o džandipe, hem te na buninen pe o džemati, kerge peske jekh than, urneko taro pejgambereskoro vakti. Ashabi Soffa. Ništo nane so pelo tari havaja. Nejse, Selo vakerela agjaar: Esselamu alejkum, hodža, mi hanuma isi la jekh pučiba dži tute, pučela dali haram kedi džuvli isi la hidžapi avrijal hem šminkini pe, ikljola hem soske haram. I šminka na haram, i šminka but upadno privlečinela e muršengoro pogled. Hem ruminea e muršengoro nijeti, ameli hem kalbi. I cil e šamijakeri, e hidžapeskeri tani te učare to šužipe. A i cil e šminkakeri te sikave to šužipe. Akate nane ništo zajedničko, kontradiktorno i jekh jekhe. Učargjan tu te na dikhe tu, a šužargjan, šminkingjan tu te sikave to šužipe. Odova i problem. Ama dali i džuvli valjani te na pazinel ko šužipe? Na, odova da i haram. Jekh džuvli te na pazingja po šužipe, odova da haram. Džuvli sekad valjani šuži te ovel. Ama e romeske. Odoleske da, amare phenja, ked ka manglen te ikljoven avri, nežno, nežno, but nežno te šminkinge pe, okej. But nežno. Ama upadno šminka haram tano. Soske terinela vaveren ki zina. Pišinena nekola te dikha. Mate. Nejse, džemati muslimin, te dža ponadari, sar počmingja o Ramazani dži avdive, postingjam o dat, sine le nastinka, ama akana temperatura da isi le, hem mangela od tajsa te prekininel te postinel, soske pijela but jaka hapja, ov mangela te saslol, a pobrzo, ov pijela o hapja taro iftari, posle sabajle pale nane leske šukar. Znači, akala išaretija sar so dikhava, mazallah, šaj te oven hem tari korona da, pazinen tumen, ma ikljoven, ma družinen tumen, Štom isi temperatura nekobor divesa, odma te čhinavel pe o posti, o posti nasvalenge nane, o hapja te pijel pe, but pani te pijel pe, hem e doktorencar te konsultirinel pe ki akaja tema. Milaim pučela agjaar: Selam alejkum, efendija, isi jekh pučiba, dali ispravno so klaninaja sabah namaz ekvaš sati palo ačhajba o sifiri? Va, šaj, znači o sifiri ačhilo li ko imsako, taro doborom sati imsako kraj, odma pali odova šaj te kldine tuke to sabah. Ni na valjani ekvaš sati te adžikere. Mirovni mangela te postini, ama isi amen duj bliznakja, pijena tut, ama em latar da isto čuči pijena, dali šaj te postini? Šaj te postini. Mevlan pučela agjaar: Hodža Rufat, mi čhaj postinela 10 berš, ako primer našti izdržinela dži ko iftari, soske ki škola džala, dali dozvolimo te phagel porano o iftari? Pa akana o čhavore za te sikljon peske ko posti, neka postinen dži ko 12 te phena, hem neka han peske. Kobor i navika te khuvel e čhavrenge te postinen. Ama te resle ko puberteti, te lende sikavdilo puberteteskere išaretija ko džuvlja, džanena bašo so vakerava, onda lenge farzi više te postinen. Sejadin vakerela agjaar: Selam alejkum hodža, isi ma jekh pučiba. Ki jacija kozom rekjatlja isi la pravo sar so kldingja amaro pejgamberi? Phenena nekoj štar farzi em duj sunetija, trin vitri. Mangava te džanav kozom pravilno. Pravilno i sar so vakergja Ebu Hanife ko ilmihalija: štar sunnetija, štar farzija, duj sunnetija, trin vitr. Akava i pravilno. Hem agjaar ka terinen. Odola so vakerena vaver čhane, ola i tar vaver mezhebi, neka sledinen pi škola hem neka sikaven pe džemati. Amen siem Hanefije, ehli sunnet vel džemat, prema o ilmihali džaja, amari škola agjaar tani, disciplina amende isi, redo isi amende. Znači, štar sunnetija, štar farzija, duj sunnetija, trin vitir, original akava i. Armando phenela agjaar: Selam alejkum hodža, isi man jekh pučiba, avdive postingjum celo dive, ama sijum sine but umorno tari buti, ked aljum kere čhivgjum man te sovav, uštiljum taro sojba em rodingjum jekh energy tar mo čhavo, ama sovavno sijum sine. Udžarava sine te phagav panda 1 sati, ama palo odova na piljum ništo. Mirovni geli ki soba, koga te dikhel o energy čučo. I mo čhavo phengja deka me rodingjum. Akana na džanava so te kerav. Ked nekoj postinela hem bunimo, nesvesno, nešto halja ili pilja, na phaglja o posti. Valjani te produžine ko to posti, nane nisavo problemi. Daniel phenela agjaar: Me šunav to dersi hem mangav te pišinav tuke deka klaninav samo pala ko ručko štar sunetija, štar farzija, sekova dive sar počmingja o Ramazani, ama isi man štar tikne čhave, ama na džanav so te phenav koga klaninav. O Allah ka oprostinel mange sar šunav te dersi hem klaninava. O hodža, da, hodža, selam alejkum. Alejkum selam, Allah razi olsun. Dikhen, šunena amare dersi, hem počminena o narodo te kldinen, ama na džanena eke sar te kldinen. Amare phralja hem phenja, so na džanena te kldinen, taro ilmihalija ili taro YouTube te dikhen, te sikljoven, keda ka sikljoven, neka kldinen peske po namazi. Čazim vakerela agjaar: Selam alejkum hodža, jekh pučibe. E džuvlja šaj li falinena džuma namaz korkore khere? Džuma namaz korkori khere na kldinela pe. Džuma namaz kldinela pe ki grupa, ki zaednica. O džuvlja tane oslobodime tari džuma. Ama te gele ki džuma, panda pošukar tano, lenge da isi baro sevapi. Khere džuma na kldinela pe. Selam alejkum hodža, mangava te pučav tut, sabajle o sabah namaz keda kldingjum tari jekh puti ježingjum ma. Soj adava? Odova i vedžd, voodушевување, šukari taro imani inšallah tano, nane lošno, ma dara. Selam alejkum hodža, Mangljum samo te pučav dali sabah šaj angleder o 5 sati te kldinel pe, hem dali šaj teravija korkori te kldinel pe. Teravija korkori šaj te kldine. Ama kote sian na džanava. Ka dikhe to imsako. Završingja li o imsako, sabahi šaj te kldine. Selam alejkum hodža, izvini but dosadinava tumen, dikhava te dersija sekova dive, but šuže, hem dosta primerna dersija. Mašallah, nane man lafi, o Allah te nagradinel tut, te familija, inšallah. Jekh pučiba te šaj tajsa te odgovorine mange. Ko prašanje, dali i džuvli keda džala mala nužda mora te thovel pes ili mora samo te ponovinel po abdezi? O solduj mora, ako šaj odgovor, o Allah te arakhel tut hodža, selami amendar dži tumende. Allah razi olsun. Znači, keda džala pe ki abdesana murša ili džuvlja, valjani o murša istibra te keren, o kanali te cedinen šukar, ili šuke krpaja, ili panjeja te cedinen o kanali, odma abdezi našti lena, ka adžikeren hari, te šaj te cedinel pe i mokraća sa, te na ačhol ništo, te kapingja mokraća ko sostenja, odole sostenjencar namazi našti kldinea, ama zavisinela kobor kapingja. 1 evro. Nali so isi amen 1 evro, o metalno para, i mokraća te širingja poviše taro 1 evro, odola sostenja mela le. Potikne te sine, i mel nane prečka. Akana o džuvlja istibra na kerena. Dovolno i te kosen pe ili te adžikeren te cedinel pe celosno, odma na lena abdezi, adžikerena hari, biljam prenesinela pe jekh saranda čekojra da te keren pe šukari, te šaj sa te iscedinel pe, ili te kujnel pe, te šaj sa te cedinel pe, hem pali akava abdezi te len. I mokraća, i mala nužda, ruminela o abdezi, ponovo valjani abdezi te len. Nekoj na cedingja pe šukar, a lelja abdezi. Šaj te telel, te uštel ko namazi, hem te cedinel pe lestar mokraća, tegani rumingja hem o abdezi, hem po namazi. Odoleske, geljam li pali mala nužda, na laja odma abdezi. Adžikeraja hari te cedinel pe sa, hem posle laja abdezi ili pa phiraja tele upre. Selam alejkum, mo poštujimo pral hodža, mangav te pučav tut, ker mange halali, so smetinav tuke ko akava mubarek masek, ejvallah. Jekh amal angja mange štar paketja Coca-Cola, ama ov čorela. Me niti teringjum le, niti vakergjum te anel mange. Elhamdulillah, me ki Francija sijum, hem isi ma isi ma, ama sabajle ked uštiljum, anglo udara dikhav o paketja. Dali mange odova haram te pijav? Va, haram tano, soske lendej taro odova than kote kerela buti bizo izini, hem bizo džandipe e gazdaskoro, hem vodinela pe sar čoriba. E akana amen siem dužna e Devlestar te roda oprost hem akale praleske. Grešinela ve džemati muslimin, na, so si akana te, nane akava ladžava. Akava i o životo amaro. Desinela pe, amen valjani te molina amen akava pral te cidel pe taro akava lošno navika, a tuke akava haram. E so te kerav odolencar, pošukar koj ka nakhel, de dajekhe čoroleske, inšallah, o Allah Teala ka oprostinel. Akava sine hem o pučiba. But zadržingjum tumen, izvininen, keren mange halali. Ama vikend mislinava tajsa, va, nane nisavo problemi. Ke agjaar, alem ko krajo amare družibaja, džemati muslimin. O Allah Teala rahmeti, bereketi, rizki, nafaka, sloga te del ko tumaro kher, inšallah, dži tajsutno dersi dikhaja amen palem. Isto, 22:00 ili 10 sati palem ko dersi ki družba Ramazaneskiri, mukava tumen Allaheske ko emaneti, vakerava fi emanillah. Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.